Muy buenos días, saludos a todos, bendiciones. Por aquí de nuevo G-Tech Auto, tu centro de autodiagnóstico en Lares. Diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Mi gente, siempre lo repito, diagnóstico es la parte más importante de una reparación de un vehículo, ¿ok? Este caballero aquí tiene esto es un 2013 Volkswagen New Beetle con un 2.0 litro TSI, ¿ok? Este es un motor bien común en ellos, tanto en Volkswagen como en Audi, ¿ok? Entonces, el caballero ha visitado un sinnúmero de talleres, inclusive taller que específicamente se especializan en vehículos europeos, como este vehículo que tenemos aquí, ¿ok? Y pues ha hecho un sinnúmero de gastos y el problema sigue ahí. Lo recomendaron aquí con un carrito del hijo de él, que también tenía otros problemitas. Yo se lo corregí y quedó muy contento. Me comentó sobre que si yo trabajaba en carro europeo. Le dije que sí, que con eso no hay ningún problema. Le dije, házmelo llegar, vamos a mirarlo, vamos a hacerle un buen diagnóstico y ver qué le está pasando. Y aquí está, él me lo trajo y me lo dejó por aquí. Ok, el problema de este vehículo es luz encendida de check engine. Y en las mañanas, cuando digo las mañanas, es cuando el vehículo está frío, a una temperatura que no es la normal, o se deja reposar por un buen rato, vuelve de nuevo el fallo. El fallo es el siguiente: lo prende en la mañana frío y siente misfire. Misfire es cuando el cilindro empieza a fallar, que te da esos jaloncitos típicos como de bobina, de spare, ¿ok? Eso se conoce como misfire en inglés. Lo monitoreé y el 1 y el 2 es quienes están dando el problema. ¿Ok? Ya hicieron pues varias cosas, qué sé yo, le han cambiado sensores, le han cambiado bobina, lo típico. ¿Ok? Porque es lo que dice el escáner. El escáner dice misfire y todo el mundo ve. Pues vamos a poner la bobina, vamos a poner los spares. Y ya, se le debe quitar. Pues no se le ha quitado el problema sigue ahí. Entonces la persona prefiere no regresar al sitio, porque si de una no encontraron el problema, pues entonces van a seguirle haciendo gastar innecesariamente, porque no hicieron un buen diagnóstico. Siempre les digo, diagnóstico es lo más importante, porque ya una vez alguien te diagnostique el problema y te diga, mira, es esto, pues cualquiera lo cambia. Es cuestión de desmontar y montar. Pero lo más importante es llegar y dar con ese problema específicamente. Ok, en este vehículo, cosas comunes que le suceden, bien común, eso es inevitable. Puedes echarle la mejor gasolina, puedes darle el mejor mantenimiento, pero es inevitable, siempre va a suceder. Llega el momento en que sucede, ¿ok? Número 1, bien común en este tipo de motor, el turbo 2.0, inyectores. Los inyectores son de inyección directa, ¿ok? Muchas veces cuando nosotros apagamos el vehículo que se queda reposando, a veces ese inyector gotea un poco, ¿ok? Y mantiene un poco de gasolina encima del área del pistón. Cuando prendes en la mañana, pues en lo que quema ese poquito de gasolina extra, te va a fallar, ¿ok? Porque él prende, falla por unos minutos y ya se le quita y está todo el día bien. Solamente es cuando se prende en las mañanas. Muy bien, pues eso fue mi primera opción para ir ahí. Verifiqué, nada que ver, está todo perfecto, los inyectores están nítidos, ninguno está fallando, todo está perfecto. Lo próximo, bien común, bien común, y casi siempre un 90% de las veces cuando esto sucede, este tipo de fallo, es eso. Vamos a remover el intake, ¿ok? A sacarlo. Y vamos a mirar las válvulas, porque las válvulas crean carbón, y ese carbón que se produce alrededor de la válvula ocasiona ese tipo de fallo. No hay otra manera que no sea removiendo el intake, limpiándola físicamente con unos químicos y unos cepillitos que yo tengo especial. Se supone que ya con eso se le quita el problema, ¿ok?
porque ya se le hizo pruebas a todo es nuevo y todo está perfecto. Ok, esto va a tomar un ratito, yo voy a desmontar, luego regreso con el video y le muestro para que vean cómo están las válvulas. Y le aseguro un 100% que se le va a quitar el problema, porque ahí es donde está. Quiero mostrarles para que vean por aquí cómo podemos ver si el cilindro falla. Muy bien. Como siempre, ya ustedes saben, un buen escáner actualizado. Ponemos el switch on. Ahí está el switch on. Vamos a nuestro escáner. Y lo que vamos a hacer es coger lectura de esos cilindros. ¿Ok? Les muestro cómo llegar. Vamos a dar un minutito. Ok, perfecto. Pues aquí tenemos cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3 y cilindro 4 que está por aquí, 16.1, que los vamos a escoger. Vamos aquí, 1, 4, 3, 2, 1. Los vamos a seleccionar, solamente vamos a observar qué tenemos en los cilindros. ¿Ok? Ahora mismo vamos a coger a data viva de qué está pasando con esos cilindros. ¿Ok? Como ahí los pueden ver, 1, 2, 3, 4. Si alguno de estos ceros empieza a contar, está fallando ese cilindro. ¿Ok? Nada, simplemente voy a prender el vehículo, no voy a hacer absolutamente nada, pero quiero dejarle la imagen aquí para que la puedan ver. Aquí vamos. Miren eso, 1. El 1 está fallando, el 2 bastante. Y el 4, miren el 2. Bastante. Súper. Vamos a desmontar y ver qué está pasando con ese cilindro 2. Ok. Espares son nuevos, bobinas son nuevas, inyectores no están filtrando. Estamos todo bien. Yo voy a hacer, déjame apagarlo. Como les dije, voy a desmontar y les muestro lo que encuentre. ¿Está bien? Nos vemos ya mismito. Saludos mi gente, por aquí G-Tech de nuevo para la continuación del video. Miren, ya tengo acceso a poder ver las válvulas por la parte de atrás. Removimos, no hay que sacarla completa, es simplemente sacar unos plugs, unos tornillitos en la parte de abajo, que es un poquito complicado, un poquito incómodo, pero no es imposible. Hay que tener mucho cuidado cuando alamos. Usted va a notar si alguien, pues, si esto le sirve de ayuda y decide verificar su vehículo usted mismo o su mecánico, este video le va a servir de ayuda. Ok, va a cortar muchos caminos, va a ir directamente al grano. ¿Qué sucede? Este vehículo son inyectores de inyección directa. Ok, ellos van básicamente prensados dentro de este hueco que está aquí. Una vez usted remueve todos los tornillitos alrededor de la araña, va a notar que la araña no va a querer salir. ¿Por qué? Porque están pinchados con el tiempo ahí. Muy bien. Estos son unos sellitos de teflón que tienen. ¿Qué sucede? Eso hay que hacerlo con sumo cuidado, ir poco a poco, de lado a lado, ¿ok? Sin hacerle mucha fuerza. Eventualmente ellos van a salir solitos, con mucha calma, porque si no los va a romper. Y créanme, son bien costosos, muy costosos. Si no rompe esto, puede dañar la base de, perdón, la base de la flauta, que también es costosa. Muy bien. Hay que tapar el intake, que no caiga nada por ahí. Y donde está el filtro de aceite. Otra cosita que me acabo de dar cuenta es que cuando apretaron este filtro de aceite, lo apretaron tan y tan duro que salió con la base del housing. Ok, simplemente con la mano es suficiente, no hay que darle un buen torque. Ahora yo tengo que sacar eso y corregirlo. Muy bien. Recuerdan que le dije que había fallos de cilindro y que estaba casi un 100% seguro de que este era el problema. Pues les voy a mostrar porque ya llegamos. Recuerden, cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3, cilindro 4. El 2 era el que más me fallaba. Déjenme buscar por aquí el flashlight, que lo tenía en las manos y lo perdí. Ah, por aquí está. Perdón. Ok, nada. Vemos que está dividido, casi no se ve, pero sencillamente, mira, esto lo coge con la mano, lo saca hacia afuera, ¿ves? Esto es un flapper,
que divide, esto hay que limpiarlo. Miren esto cómo está. Esto es increíble, pero es normal en este tipo de motor. Vamos a colocar esto por aquí, ok. Hacemos lo mismo con el 2. Si acaso no puedes con la mano porque tenga mucho aceite, pues usa un pañito y lo alas, porque es sencillo. Miren, este es el número 2. Vamos a dejarlo por aquí también. Vamos ahora para el flapper del 3. Aquí tenemos el flapper. Miren esto. Volví y le digo que aunque usen buena gasolina, siempre hace ese build up de como un plegoste que hace entre carbón y gasolina y fumes. Ok, subamos al momento la verdad. Se supone que tiene que estar, hay haber mucho residuo de ese build up ahí. Vamos con el número 1. Miren esto, mi gente. Esto es increíble, no falla. Porque la experiencia, los años que llevo en esto, que me conozco mucho estos problemas. Miren esto. Vamos a buscar la manera de yo poder. Este es el número 1. Como pueden ver, hay una hojita ahí, pero eso cayó tal vez cuando yo desmonté, que estaba encima de la araña. Eso lo sacamos ahora. Pero esas son las válvulas. Miren eso. Eso es increíble. Ustedes ven alrededor de la válvula. Esa es la número 1. Okay, la número 1 no falla tanto. Vamos para la número 2. ¿Ok? Padre amado. Miren esto. El que tiene un poquito de conocimiento en vehículos y válvulas y tapas de bloque y qué sé yo, sabe que aquí hay un problema grande. Miren cómo está eso lleno. Buscar una mejor toma para que puedan. Vamos a dejarlo ahí. Ay. Como dije, este es el 2. El 2 es el más que nos estaba dando problemas. Miren esto. Mi madre. Increíble, pero no falla, ¿ves? Entonces muchas veces pensamos que el escáner dice, oye, es el misfire, es la bobina, todo el mundo cree que es la bobina, todo el mundo cree que es el spark, pero miren dónde está el problema. Increíble. Ese es el número 2, eso lo vamos a limpiar bien chévere, después les muestro cómo queda. Y ya con eso se resuelve el problema. Y no vuelve a fallar en muchos años nuevamente. Ok, vamos al 3. Este es el 3. Tiene algo, pero ese el número 3 no me estaba fallando tanto. Pero como pueden ver, súper mega sucio. Y el número 4 que también fallaba. A ver si lo podemos hacer por aquí. Wow, miren eso. Este está un poquito más seco, pero no falla. Wow, el 3, el 2 es el que me quedó, pero perplejo, bruto. Ahí pueden ver, ese era todo el fallo. Simplemente ir un poquito más, siempre he dicho, ir allá, ir un poquito más allá de lo común. Pero ya esto lo resolvemos. Limpiamos bien chévere. Déjenme mostrar la araña para que vean cómo está también. Miren eso. Este era el número 2, que da mucho problema. Ok. So, hacemos la limpieza bien chévere. Y nada. Les aseguro 1000% que ya el problema se acabó. Ok. Lamentablemente hizo unos gastos innecesarios que no tenía que hacer. Pero bendito, no es culpa de él. Ok. Siempre le digo, tenemos que hacer buenos diagnósticos. Bien importante los diagnósticos. Mi gente, que nunca se lo olvide. Por eso siempre recalco. Diagnóstico certero. No pierdes tiempo, no pierdes dinero. ¿Ok? Siempre está en buenas manos. Gracias a ustedes por siempre recomendarme. Seguimos casa llena. Gracias a Dios. Seguimos tratando de complacer a todos a la vez. Ahí le vamos, poquito a poquito. ¿Qué más les puedo decir? Nada, esto se limpia y ya, perfecto. Bien importante, cada 45.000 millas, cada por lo menos 45, 50.000 millas, un inyector cleaner, un intake cleaner, mantenimiento, y evitas esto. O lo prolongas para que se tarde muchos años más en ocurrir. Porque siempre va a ocurrir, pero lo prolongas y lo evitas bastante. Y que sea nunca te pase. Pero es inevitable, ¿ok? Nada, mi gente, se les quiere un mundo. Espero que les haya servido de utilidad para aquel que tiene este tipo de vehículos, estos problemas, y aquel que esté pasando por esto.
tal vez su mecánico no se atreva a desmontar o hacerlo, hey, consulte conmigo. Estamos aquí para ayudarle. Ok, muchas bendiciones, Dios me los cuide. Nada, un abrazo. Bye bye.